Ado lo nan batanyo, "Ustaz, kalau urang ka jamban tagak tu, kalau lai pambateh sarupo di awak, tampek wuduak sinan kan ado untuak ka jamban badiri. Sebenarnya rancak WC jongkok se, manuruik sunnah. Karano jongkok tu nyo paras ka jamban awak di kantong kamih. Kalau tagak, nyo ndak sempurno kalua." Nah, iyo ado hikmahnyo. Iya kan? Buliah urang buang aia ketek tu sambia tagak, Ustaz? Buliah. Tapi angkek kaki sabalah je. Iya kan? Buliah. Ndak salah. Ba mangko galak, Pak. Ado nan ka jamban tagak mode itunyo. Lain tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lai tadanga ka balakang, ibu-ibu? Tapi ndak sadonyo manjawek salam. Ambo bapantun ciek lu. Dari Baso ka Tanjuang Alam, pai balanjo ka Bukiktinggi, sia ibu-ibu nan tak sato manjawek salam, ambo doa lakinyo babini ciek lai. Ambo ulang salam baliak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rupo banyak nan takuik. Terima kasih, bapak-bapak, ibu-ibu. Sebenarnya kita sangat beruntung kalau diucapkan salam. Kalau kito batanak di Minangkabau sabalun ado rice cooker, kan di tungku. Tungku kok tigo sajarangan, alamaik nasi capek masak, tali kok lai sapilin tigo, tandonyo kabek lai karek. Dalam salam Islam tadi ada tiga. Yang pertama, kita didoakan selamat. Yang kedua, kita didoakan dapat rahmat. Yang ketiga, kita didoakan dapat berkah. Kalau kita serentak menjawab, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh," maka itu sudah genap kasih sayang Allah kita dapatkan. Memang itu yang kita cari di dunia sampai ke akhirat. Dunia selamat, dunia dapat rahmat, dunia dapat berkah. Ketika kita mulai menempuh akhirat, didahului dengan meninggal. Maka berkahnya apa? Kalau kita meninggal husnul khatimah, berarti sudah selamat. Kalau husnul khatimah, di kubur pun tidak banyak, kaum muslimin, kita mengalami problem. Karena apa? Ketika roh akan keluar, kita sudah mendapat ampunan dari Allah. Ini yang dikatakan selamat. Di alam barzah, kaum muslimin, ada tiga yang memelihara kita. Walaupun malaikat itu tetap disuruh oleh Allah menanya, ya kan? Tapi ketika kita terbujur di alam barzah atau alam kubur itu, idza utiya, setelah seorang laki-laki perempuan itu terbujur di dalam kubur, ya kan? Maka didatangilah oleh malaikat dari kepalanya. Apa yang terjadi? Wada'afut tilawatul Quran. Dia dibela oleh bacaan Al-Qur'annya. Sapamaleh-pamaleh urang, bapak-bapak, ibu-ibu, kalau nyo lai salat, pasti mambaco Al-Quran. Jadi, nan paliang rugi tu urang ndak salat. Karena ndak ada baca Quran. Andaikan dia baca, ndak ada manfaatnya. Karena seluruh amal yang bisa diterima oleh Allah, kalau orang yang beramal itu salat. Ya kan? Kemudian didatangi oleh malaikat melalui tangan. "Idza utiya min qibali yadaihi." Datang malaikat itu akan bertanya, kalau ndak tabari pertanyaan, diazab dari kedua tangan. Apa yang terjadi? Dafa'atus sadaqah. Dia dibela oleh sedekahnya. Tadi sudah salat Isya, jalan kotak infak sakali. Lai baisi? Lai. Ado lo nan purak-purak lalok kutiko kotak tu lalu, hanyo itu. Alah talampau kotak ko, jago lai. Atu nan ruginyo. Kalau sadakah kita ada tiap hari, nanti akan ditanya oleh malaikat di dalam kubur, malaikat ndak jadi. Apa katanya? Dia dibela oleh sadakahnya, ya Allah. Ah, sudah tu datangi kakinyo, kecek Allah. "Idza utiya min qibali rijlaihi." Datanglah malaikat tu dari arah kaki. "Dafa'ahul masyiyu ilal masajid." Ndak talok lo di malaikat maazab dari sinan doh. Karano kakinyo salalu malangkah untuak salat bajamaah ka masjid. Jadi, tetaplah ramaikan masjid kita ini dengan salat berjamaah. Ndak jadi kanai azab dari kaki, dek salat bajamaah di musajik. Ndak jadi kanai azab dari tangan, karano banyak sadakah. Ndak jadi kanai azab dari kapalo, karano banyak mambaco Al-Quran. Ah, itu gambaran untuk memotivasi kita oleh Nabi agar kita rajin baca Quran, rajin salat berjamaah ke masjid, dan rajin sadakah. Sadakah nan paliang rancak tu, manjamu ustad makan. Ah, itu karajo ibu tadi, itulah batua bana. Nan dijamu sia sabananyo tadi? Ustad. Ko nan lain-lain, ko lah manompang biduak ilia sajo ko mah. Ya kan? Ah, banyak lo makannyo dari makan ustad lah. Ya kan? Ah, ini bapak-bapak ini. Ya kan? Nah. Jadi, ndak tangguang pahalonyo di ibu-ibu tadi. Ado gulai kuniang ikan tadi, kironyo kaluih. Onde ndak bagarah lamaknyo. Ya kan? Mudah-mudahan ibu-ibu nan mamasak samba tadi masuak sarugo kasadonyo. Nama nan tak balaki dapek laki baliak. Mudah-mudahan Allah memurahkan rezekinya. Amin. Ya Rabbal. Nan ambo hormati, Bapak Pengurus Masjid Baitun Naim, yang semuanya sekarang ini, tahap ini, adalah anak-anak saya yang muda-muda, dan sekaligus tadi yang menjemput saya ke Padang. Bapak-bapak, ibu-ibu, nyo lah talonsong ka Solok. Di Solok itu sangaik macet. Mangko babaliak ka Padang Panjang. Kalau ka Malalak, mungkin jam 9 ko tibo siko. Nyo kareh se atinyo, lalu Silayang, malapornyo ka polisi, "Pak, ambo minta izin, Pak, ka manjapuik Buya Ristawardi ka Padang. Kalau ka Malalak kami lalu, beko ndak tibo di Batu Ampa, di sabarang parik ari ka magrib." Buya Ristawardi ka bajapuik? Iyo. Ah, itulah hebatnyo Ustadz viral ko, Pak. Jo polisi-polisi lah tahu sadonyo. Kami acok mandanga Buya tu di YouTube, pailah. Dapek anak ambo Israel ko lalu ka sinan jo kawannyo. Nan mambawo oto protokol nan gagah ko. Alah babininyo ko. Ajan dilapehkan ka nan lain. Ini bapak-bapak. Ya kan? Nah. Kemudian ka pai ka Padang, lai lah tibo di Padang ari ujan. Tibo di rumah ambo ari ujan. Nyo telepon lo polisi ko baliak dari Sicincin. Kami koordinasi dulu yo, tapi batampuah jo taruih. Babulek an se tekad, ambo lah sato lo mandoa. Ya Allah, dapek jo lah lalu ka Silaiang ko baliak. Jadi, mudah-mudahan anak ambo pangurus masjid yang kebetulan muda-muda semua, semoga sehat walafiat, mengurus masjid yang kita cintai ini, namanya Masjid Baitun. Cuma pitaruah ayah ciek nak saba. Urang manonton santiang dari pemain. Nan tak jadi pangurus ko, ado se salah pangurus inyo. Mangaku salah. Iya kan? Lah nyo buek karajo barek di pangurus ko, banyak jo upek. Jadi, pemain memang dinilai bodoh dek penonton. Iya kan? Lah ambuih-ambuih pemain bola tu. Ah, indak gol, jadi kama lah waang baa kaki ang kini ko. Ah, iya kan? Ah, itu. Jadi, saba yo pangurus-pangurus musajik ko. Nah. Iya kan? Kemudian niniak mamak kalau diundang rapek datang. Lai tadanga dek bapak tu? 13 niniak mamak, ah, duo datang. Abih ko manembak-nembak di balakang. Itu indak apo kecek urang kini, indak transparan. Diundang ndak datang. Abih ko lah jadi karajo ko awak manembak di balakang. Itu di Baso, ndak siko tu. Di kampuang ambo. Ajan ditiru lo. Lai tadanga dek apak tu? Itu. Iya kan? Niniak mamak kan urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Ah, tu mangko diundang awak dek anak kamanakan. Ka pai tampaik batanyo dinyo, awak ndak datang. Iya kan? Ha. Kalau bundo kanduang diundang, itu sangaik paguno. Kok lapa tampaik mintak nasi, kok auih tampaik mintak aia. Ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Dek santiang bundo mamasak, satitiak santan di kuali, masaklah gulai kaluih sagadang ikua kabau. Kok tamakan diraso gulai, 4 taun taraso jo lamaknyo. Jadi, ibu-ibu, setiap acara itu sangat penting datang ka majelis ini. Nah, yo, Bu. Jan ndak datang, ndak? Saindak-indaknyo manonton ustaz se. Indak na ka maamalkan kaji, ah, manonton se. Kito caliak jo lah Ustaz Kalera tu sabanta. Nan biaso awak kan di YouTube se mancaliak. Kini nyo datang ka kampuang awak. Ha. Bapahalo jo mah, walaupun sambia lalok. Ado nan lalok urang mandanga kaji, Ustaz? Ado. Baa kok tahu, Ustaz? Ambo agak tatinggi duduak. Dari Padang tu, ah, jalan kini rusak, kemudian ari ujan, ah, tu ustaz tibo di kampuang awak, mulainyo mangaji, awak lalok, lai bataratik awak namo tu. Ya kan? Ah, mudah-mudahan jamaah awak siko ndak ado nan lalok. Karano, ah, musajiknyo rancak namonyo Baitun Naim, rumah yang penuh nikmat. Mudah-mudahan subarang parik ko dilinduangi dek Allah taruih dengan kasih sayang-Nyo. Amin. Ya Rabb. Nan kami muliakan, Bapak Jorong, seluruh masyarakat yang datang, kalau ado Pak Camat, Pak Camat, Wali Nagari, Babinsa, Koramil, seluruh undangan yang hadir di Masjid Baitun Naim, mudah-mudahan semua dirahmati oleh Allah. Amin. Ya Rabb. Kan lah banyak kaji nan ambo sampaikan di video, badanga di HP. Ya kan? Lah ambo sampaian seluruh kaji dari pangka sampai ka ujuang. Ibaraik urang mamakan tabu, ma nan manih tabu di pangka jo di ujuang? Manih di pangka. Ambo ulang-ulang lo malam ko baliak, lah taujuang tabu tu. Tabu kalau lah taujuang tu ambanyo lai. Iyo. Iyo. Tapi kalau tabu ka ditanam baliak, pangkanyo nan ditanam, ujuangnyo? Nah. Jadi, tabu nan lah amba ko kito tanam ujuangnyo. Kok namuah kito mananam ujuang tabu di tanah itam kapanehan, lai bataruak salai jaun, ka jadi suluah di nan kalam. Rajin kito mananam ujuang tabu, insya Allah jadi pangka tabu jonyo. Nah. Apo ujuang tabu nan ka kito tanam malam kini? Kito liek Al-Quran, surek Al-Ahzab ayat 35. Ayat ko kalau diparatian bantuak syair, Pak. Rancak bunyinyo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, wal qanitina wal qanitat, was sadiqina was sadiqat, was sabirina was sabirat, wal khasyi'ina wal khasyi'at, wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat, was shaimina was shaimat, wal hafizina furujahum wal hafizat, wadz dzakirinallaha katsiran wadz dzakirat, a'addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Jadi, ayat tadi berbentuk syair. Kenapa Allah menurunkan ayat berbentuk syair, padahal dia tidak syair? Untuk menandingi orang-orang Arab di zaman jahiliyah, ketika Nabi akan lahir, ketika Nabi masih remaja, ketika Nabi akan diangkat jadi rasul, alah bara lamonyo tu. Lahia baliau 571 Masehi, tahun gajah. Umua 40 tahun baliau diangkek jadi rasul. Jadi, selama 39 tahun, semenjak beliau lahir sampai umur 40, orang Arab jahiliyah tu santiang basair. Dalam sejarah, kama se batandiang, ndak pernah kalahnyo. Samo jo randai di Payokumbuah ko dulu, namo lakonnyo tengkak kaki baliau, tapi kaki nan tengkak tu co cambuik api ka atehnyo. Tu acok diundang ka baso randai tu. Ah, nan bagala, nan malakonkan itu tu, namonyo Sutan Ulak Karang. Ah. Kalau apak-apak rajin manonton randai di Payokumbuah ko dulu, sabab nan tatuah randai rancak-rancak ko di Kabupaten Limo Puluah Kota. Ah, nan Sutan Ulak Karang tu dulu, ah, namo caritonyo tu. Ambo maso ketek manonton dulu tu, Pak, maso bujang ketek. Nah, nan saumua jo ambo, nan suko manonton randai, lai takana ndak? Acok diundang ka baso. Itu randai tu ndak pernah kalah. Diadu nagari tigo luak ko taruih, Luak Tanah Data, Luak Agam, Luak Limo Puluah, taruih manang randai tu yo rancak, Pak. Tapuak galembong tu saketek se nyo tapuak tu, tapi bunyi-bunyi tabuah. Iya kan? Ha. Ndak ado doh. Kalau kini ado jo urang barandai, Pak. Bantuak induak-induak manampuak galembong tu. Ya kan? Lah nyo tuka caro dek urang. Ah, urang Arab samo lo jo itu. Ndak pernah kalah basair. Jadi, kutiko ayat turun, seperti "Izas sama'un fatarat, wa idzal kawakibun tatharat, wa idzal biharu fujirat, wa idzal quburu bu'thirat, alimat nafsum ma qaddamat wa akharat." Dek nyo urang Arab, Al-Quran bahaso Arab, tu lansuang nyo mangarati. Deh, di ma dapek syair di Muhammad sarancak ko. Salamo ko kito basair, ndak ado urang mambaco syair sarancak ko. Tapi setelah itu mereka berbisik-bisik. "Iko ndak syair ko," kecek. "Iyo, ambo iyo lo. Badatak ati ambo, iko ndak syair. Kalau syair tu kan banyak isinyo percintaan. Ini ancaman ini," cek. Apa ancamnya? "Izas sama'un fatarat," apabila langit telah runtuh. "Wa idzal kawakibun tasarat," apabila bintang-bintang telah berjatuhan. "Wa idzal biharu fujirat," apabila seluruh air laut telah tumpah ke daratan. Ya kan? Urang Arab tu lansuang tahu, Pak. Awak mangko ndak banyak patuah ka Al-Quran ko, Pak. Indak mampalajari aratinyo. Ya kan? Mungkin awak nan salat ko sebagian, Pak. Sebagian. A nan dibaco tu ndak tantu aratinyo. Aco manunjuak ka sorang, sia nan tak tantu. Jan malu lo, beko den tunjuak beko. Ah, itu awak ciek ndak jujur. Ndak amuah mangakui baso ndak tahu. Ndak sadonyo urang salat tahu tu, Pak, a nan nyo baco tu a aratinyo. Iya kan? Nah, ini harus ditingkatkan ilmu kita. Jangan dibiarkan begitu sampai mati. Kok indak samo se awak jo beo. Beo pandai ndak maco assalamualaikum? Pi lai tahunyo tujuannyo? Ndak. Atau kadang-kadang orang yang salat itu masih melakukan kejahatan. Kenapa? Karena dia ndak tahu apa yang dia baca itu. Ah, bagi contoh nan mudah sajo. Ihdinas siratal mustaqim tu aratinyo, tunjuki kami jalan yang lurus. Atau awak judi online jo sudah sumbayang. Lai sairiang bacaan tadi jo parangai. Ah, mati se lah lai kalau cak itu. Ndak ado guno iduik tu doh. Yang dibaca berlawanan dengan nafsu kita. Kita minta petunjuk, tapi kita melakukan apa yang dilarang Allah. Ya kan? Wa halallahul bai'a wa harramar riba. Dihalalkan jual beli, diharamkan riba. Tapi awak praktek riba, karajo di PT Budnir. Ah, PT Budnir tu, Ustaz, Badan Usaha Dana Rentenir. Nyo pinjaman pitih sajuta, nyo mintak bayianyo 1.200.000. Nyo salat juo. Nyo baco juo ihdinas siratal mustaqim. Lai sasuai? Indak. Ah, itu, Bapak-bapak. Jadi, kita perlu tahu arti yang dibaca dan kita amalkan sekaligus. Jadi, urang Arab itu, Bapak-bapak, dek Al-Quran bahaso Arab, ya kan? Ah, lansuang tahunyo. Jadi nyo babisiak-bisiak lai, "Iko ndak syair ko doh, ko ancaman." Ya kan? Ruponyo nagari nan ka kito uni ko nanti langik nan di ateh ko runtuah. Bintang-bintang berjatuhan. Baa awak nanti tu. Ha, mulai urang tu mandakek ka Nabi. Nyo tanyo lai. Ha, ade Nabi sadang urang batanyo tu, anyo laluanlah dakwahnyo. Akhirnya, secara berangsur-angsur, ayat yang berbentuk syair itu menjadikan orang Arab yang beragama jahiliyah satu-satu masuk Islam. 22 tahun, 2 bulan, 22 hari, digenapkan 23 tahun, Nabi berhasil menjadikan orang jahiliyah itu, bukan saja di Arab, sampai ke Rumania, sampai ke Rum, sampai ke Spanyol, sampai ka Batu Ampa. Ya kan? Sampai ka sabarang parik. Sampai ka, a lai namo ka bawah tu? Banyak namo kampuang tu, kan? Ayo, Pauh Sangi. Lah sampai ambo ka sinan mah. Tu akia aka baluru je urang. Sabalahnyo Kecamatan Guguak lai. Iya kan? Ah, kenapa bisa cepat orang menerima Islam itu, Bapak-bapak? Karena ajaran Islam itu dari Allah. Peraturan nan dibuek Allah pasti sasuai jo hamba yang diciptakan Allah. Jadi, awak dibuek Allah, peraturan disesuaikan di Allah. Samo jo apak bali motor, nyo samo motor Suzuki ciek, Yamaha ciek. Kalau buku petunjuk Suzuki dipakaian ka Yamaha, baa kiro-kiro? Nyo samo Japang bueknyo. Ndak amuahnyo doh, Pak. Iya kan? Ancua motor tu. Jadi, yang namanya Yamaha, buku petunjuk perawatannya harus yang dikeluarkan oleh pabrik Yamaha. Karena kita ciptaan Allah, yang akan kita pergunakan mengatur hidup adalah kitab Allah. Ndak menurut awak masiang-masiang. Selain dari kitab Allah, sunnah Rasul. Kalau dicari pedoman lain, nah, kadang-kadang awak, Pak, kan ado baagamo ko, Pak, maniruik tradisi niniak moyang. Ai ko, Pak, ko lai basuo doh, Pak. Indak, urang gaek awak lah sarupo itu jo dulu. Itu paham urang jahiliyah tu, Pak. Urang jahiliyah tu kan baitu. Kami lah manyambah iko jo dari niniak moyang kami dulu, cek. Ah, sahinggo Nabi mambawo nan bana, ah, berangnyo ka Nabi. Iya kan? Cuitu manusia sampai kini. Iya kan? Sebagian di kampuang-kampuang awak, Pak, bia di Agam, bia di Limo Puluah Kota ko, iya kan? Lah cuitu jo urang gaek awak dulu je. Baagamo tu bukan meniru tradisi, adat, kebudayaan. Harus meniru Rasulullah. Keluar dari itu, jadilah kita orang sesat. Ado urang sakik, Pak, pai nyo barubek. Iko tasapo di bawah baringin antaro bateh Tanah Data jo Limo Puluah Kota ko. Hanyo anta nasi kunyik ka sinan. Itu kecek dukun ko, panggang ayam. Hanyo inten dek preman-preman ko. Lah pai urang malatak ko nyo makan. Ayo nyo makan di pauninyo. Nyo pauninyo nan kasa-kasa ko. Iya kan? Ah, itu jelas mempersekutukan Allah. Kalau sakik barubek, luko ditaweh, damam ditawa. Ya kan? Ndak ada sakit itu, bapak-bapak, kito kanai makhluk aluih, ndak ada. Sakit itu Allah yang mendatangkan, yang menyembuhkan Allah. Kalau dia disetujui seperti itu, iyo nyo datang lo dek Allah, Pak. Nyo datang lo dek Allah. Karano tangguang lai kecek Allah. Den padian waang sasek. Den suruah na jin ko mamimpin waang. Ya kan? Akhirnya setiap sebentar dia kesurupan. Urang kesurupan tu, Pak, imannyo lamah, jolongnyo nyo bakawan jo jin, datang taruih se jin ko lai. Ya kan? Ha, ini ibu-ibu, bapak-bapak. Jadi kita beragama ini jangan mengikuti tradisi. Ah, kini batanyo ambo ciek lai. Ya kan? Saragam ndak awak mode itu? Ma nan rami urang salat sunat jo salat wajib? Alah sabana jawab apak, apak pikia tu. Kalau ambo bapandapek, rami urang salat sunat. Salat ari rayo wajib atau sunat? Ayo kan, tatap urang mambali baju baru tu, makanah baru, sajadah baru. Pukua 5 parak siang lah nyo bantang sajadah itu di lapang tu. Iya kan? Apa kata Buya Hamka? Kalau melihat orang Islam, lihatlah salat sunat hari raya fitir dan salat sunat hari raya haji. Tapi kalau melihat orang Islam yang beriman, datanglah ka musajik tu subuah. Ambo yakin baisuak subuah, aku indak, ambo indak ka lalok siko doh, indak ka sarami ko doh. Iya kan? Nah, ini, Pak. Kalau sudah sama ramainya salat subuh dengan salat hari raya, maka saat itu sudah nampak tanda-tanda Israel Yahudi akan kalah. Kini ba mangko bajadi je nyo mahancurkan Palestina. Seluruhnyo selain dari Makkah jo Madinah, Pak. Kalau Makkah jo Madinah ndak tantu subuah asar tu, rami taruih. Tapi kalau masajik di kampuang awak, alun bisa maramaikan salat subuh sarami salat ari rayo. Awak tahu salat ari rayo tu ndak pai, ndak badoso doh. Salat subuh ka musajik ndak pai, masuak naraka sakar lai. Labiah-labiah imam lalok di rumah. Jadi, nan nama nan jadi imam di musajik ko datang subuah, lai tadanga imam tu. Ha. Iya kan? Jan salat di rumah awak. Iya kan? Labiah-labiah kalau imam lah ditanam di musajik tu. Iya kan? Kesepakatan basamo, sia nan kito dahulukan jadi imam. Iya kan? Bacaannyo nan barasiah, umuanyo nan tuo, akhlaknyo nan baiak. Kalau panggaduah bini urang imam, jan dipariai jadi imam. Akhlaknyo ndak baiak. Ini bapak-bapak ini. Iya kan? Jadi, kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, para jamaah, agama ini yang paling baik setelah kita taat, bisa merubah akhlak. Nan kaduo, Pak, urang Arab tu ndak pernah kalah basilek, namonyo gulat. Manang taruih sajo. Maka akhirnya Allah diajarkan kepada Nabi melalui malaikat Jibril bersilat. Nah, jadi Nabi tu tanagonyo basilek, Pak. 10 urang, urang gadang-gadang, kuek-kuek tanagonyo, andak talok manumbangkan Nabi tu. Cuitu tanago Nabi tu. Inyo mambalakang, pi urang di lakang tu nampak jo dinyo. Itu keistimewaan Nabi. Urang diazab dalam kubua nyo tahu. Awak kalau tahu lah urang diazab di kubua tu, Pak, jan lai ka pai baralek, makan sajo di rumah awak ndak taraguak tu. Kan banyak pakuburan, lalu awak ka sinan, tadanga dek awak urang makiak-makiak di dalam. Ah, tu baitu sajo di rumah. Zikir, baa uda ko. Urang dalam kubua nyo padangan dek Allah tadi azabnyo. Nabi mandangar orang azab kubur itu, nyo rateh apo? Palapah korma. Atau nyo tambangan di kubua tu. Palapah korma di rateh tu, kan nyo baraia tu. Salamo palapah korma ko baraia, alun kariang lai dek paneh, urang nan di dalam ko ambo doaan ka Allah, ndak kanai azab. Tapi kalau lah kariang, nanti nyo diazab baliak. A dosonyo, ya Rasulullah? Nah. Ingin ndak, Pak, Ibu, mandanga a dosonyo? Buang aia ketek ndak cibok. Kan banyak supir oto parah model tu, nyo adok se ka ban tu. Nyo di ma tagak otonyo, hanyo ka jamban se malalui ban tu. Ah, kiro-kiro lai nyo basuah. Nah, ini. Nah, ado lo nan batanyo, "Ustaz, kalau urang ka jamban tagak tu, kalau lai pambateh sarupo di awak, tampek wuduak sinan kan ado untuak ka jamban badiri. Sabanarnyo rancak WC jongkok se, manuruik sunnah. Karano jongkok tu nyo paras ka jamban awak di kantong kamih. Kalau tagak, nyo ndak sempurno kalua. Nah, iyo ado hikmahnyo. Iya kan? Buliah urang buang aia ketek tu sambia tagak, Ustaz? Buliah. Tapi angkek kaki sabalah je. Ya kan? Buliah. Ya. Ndak salah. Baa mangko galak, Pak? Ado nan ka jamban tagak mode itunyo? Lain tu. Jo buang-buang aia diatur dalam, bara ka rancaknyo agamo Islam. Jadi, ketika Khalifah Umar bin Khattab, beliau pula jago silat itu. Bukan sekedar jago silat, Pak. Imannyo ndak tangguang tabanyo doh. Ka lalu iblis dari Barulak, Umar dari Simpang Piladang kateh. Mainda iblis tu ka Tamanunjuak tu. Baa mangko mainda, kecek kawannyo. Ndak lanteh angan den batamu jo Umar tu. Ndak tatantang mantaginyo di den. Bacahayo Umar tu, sakik badan den sadonyo. Kalau Umar nan kini, nyo iriang di iblis siang malam, Pak. Labiah-labiah nan suko korupsi. Iya kan? Atau nyo izin, nyo iriang di iblis. Iya kan? Umar bin Khattab tidak. Jadi Allah, kaum muslimin, untuk menarik, untuk orang bisa mendapatkan hidayah, Al-Quran ketika periode Mekah itu banyak turun berbentuk syair. Karano nan mandanga urang Arab, tu nyo mangarati sakali. Akhirnya mereka masuk Islam. Awak mangko banyak jo mangarajoan nan indak-indak, dek ndak mangarati. Baa mangko banyak urang, Pak, kredit oto, kredit Honda. Iya kan? Kan banyak itu kini. Sabab inyo ndak tahu doh. Nan pitih babungo nan dibali ko, itu Yahudi dulu nan maadoan. Urang awak ko kalau banyak urang mangarajoan, itu ndak baa tu. Asa banyak urang mangarajoan, itu nan bana. Iya kan? Jadi urang Islam lah terlibat lo kredit ko. Kredit oto, dibawo kartu penduduk, dibawo ka, apo, kartu keluarga, diasian DP 5 juta, lah tabawo oto Calya pulang. Oto Sigra. Iya kan? Akibatnyo, dek oto banyak bautang ko, macet jalan. Karano murah mambali, yo. Pailah, Pak, ka Japang agak sakali. Kok ado macet di Japang tu. Bab itu, urang ndak sembarangan buliah mambali oto. Direktur saja pangkatnya dengan bis kota pai. Urang nan ingin ka bandara, di tapi jalan ado sepeda nan lasuah dikayuah. Biko tibo di bandara, tingga se lo sepeda sinan lai. Biko ado lo urang ka mambawo baliak. Kalau siko ditingga sepeda, lansuang ilang, Pak. Walaupun banyak urang Islam. Ini, Pak. Lansuang ilang. Japang tu manyambah matoari, tapi nyo jujur. Ya kan? Nah, ini, ibu-ibu, bapak. Jadi, orang-orang yang kafir itu, Pak, andaikan dia masuk Islam, akhlaknyo lah baiak. Di nagari awak ko, Pak, di Aka Biluru ko, masih ado ndak urang parokok nan mambawo puntuang rokok ka tampek bauduak? Ado ndak basuo dek Apak puntuang rokok di tampek bauduak? Bara, lai bataratik urang Islam tu? Iya kan? Ado tampek sarok sabalun kito masuak tampek baruduak tu dibuang. Ambo diundang dek urang Minang mangaji ka Australia, Pak. Dibawo makan ka restoran Thailand. Thailand nan Islam, di Patani namo kampuangnyo. Jadi, samo makan jo kami tu ado anak umua 6 tahun. Baputa-putanyo itu ah. Mangalah anak ko kan. Kironyo nyo mancari tong sampah. Awak di Indonesia ko, Pak, bamakan kacang goreng di ateh oto, bacampak se saroknyo di pintu oto tu kalua. Ndak itu parangai kito? Ha. Iya kan? Di ma ka barasiah nagari ko? Di Australia tu, Pak, ambo di Taluak Bayua, tingga di Bukik Putuih tu. Itu anyia palabuahan tu sarok, dibao urang ambo raun sabalik di Australia tu di palabuahan tu, Pak. Barasiah, ndak ado anyia tu doh, Pak. Ba mangko itu tu, nyo babarasiahan taruih, Ustaz. Ado lo alat pailangan anyia tu, cek. Iya kan? Ado urang awak, nyo bungkuih sarok ko jo plastik itam, nyo campakan ka lauik. Lauik ndak amuah manarimo nan kumuah. Nyo tulakan di ombak, bakumpua nyo di pantai. Iya kan? Apabilo ko lah urang Islam, urang awak ko, nan parangainyo nan disukoi Islam. Apabilo ko lah masonyo lai. Nah, ambo carito ko indak ko, ko awak kali samo awak sajo kan? Indak urang lain. Ado di Padang anak ko kuliah di Jerman. Jadi nyo baolah kawan ko pulang. Kawan ko satahun mualaf baru masuk Islam. Rupo musajik di tampeknyo ko ndak tapaliaro tampek buang aia keteknyo, do WC-nyo busuak. Ado buang aia gadang ko ndak disiram urang. Nyo sangkonyo nyo di batang aia tacirik, anyuik mungkin keceknyo. Ndak nyo siram. Iya kan? A kecek mualaf tu ka kawannyo, iyo lai sabananyo Islam urang kampuang ko. Islam tu cinta ko tampek WC, iya kan? Ndak barasiah katonyo. Masih banyak yang seperti itu, masjid-masjid, musala-musala di nagari awak Indonesia yang mayoritas Islam. Jadi, Musajik Baitun Naim ko, dek nan mudo-mudo pangurus. Iya kan? Kita harus mencontoh. Kalau bisa, pai training ka Musajik Koko Kurian di Jogja. Bagaimana kebersihannya? Ya kan? Bagaimana infak masjidnya? Urang musajik itu tu, Pak, indak ado kasnyo taruih minus. Tapi jamaah bisa dibantu, dijamu makan, diasiang tampek lalok. Jadi pitih umat tu nyo baliakan ka umat baliak. Kalau ado ilang motor urang di musajik tu, Pak, diganti dek pangurus. Ado se pitih panggantinyo. Kalau di nagari awak ko bangga urang, kas Masjid Raya itu di Bank BRI 50 miliar. Ah, itu apak nan jadi pangurus, nyo kecek urang maambiak bungo. Lai tadanga dek apak tu? Kas musajik tu harus habih pitih umat babaliak untuak umat. Ah, nan ka dibangun. Kalau minus kas awak dalam pambangunan, tu musajik kami itu kini, tapi tatap tukang bakarajo. Ado se urang tibo nan mangatakan impak, Pak, dek pambangunan tu jalan, kas minus, Pak. Ah, kemudian ado lo urang kadai, ambiak se barang siko lo, cek. Lah takumpua utang ko 100 juta, ado se urang bayia ko. Ado ulek ijau-ijau di ateh batang jambu paraweh, itu ndak nampak, Pak. Baa kok ndak nampak, nyo ijau kuliknyo samo jo daun paraweh tu. Urang nan mamanjek ndak mancaliak-caliak doh baso ado ulek ko. Ulek ko ndak sangajo mamantak doh, Pak. Cuma tagisia dek kulik urang ko tu. Ah, tu tanduaknyo tu ndak tangguang bisonyo. Kalau ndak capek pai ka puskesmas, Pak, ka jantuang larinyo bisonyo tu. Ambo alah dibantak ulek bulanceh tu. Ndak tangguang sakiknyo doh, Pak. Bisonyo. Abih ko lah diubek ka rumah sakik, tatap bananah dakek itu, lamo sehatnyo. Iya kan? Ah, kecek ulek ko ka Allah, "Ya Allah, kalau sarupo iko taruih ambo, taniayo urang mamanjek jambu paraweh. Ambo ndak sangajo mamantaknyo doh, cuma inyo ndak mancaliak. Mangko tasingguanglah tanduak ambo di kuliknyo. Ya Allah, Ambo ingin maubah diri, ya Allah, kok indak ambo tu buruak se di urang taruih. Izinkan saya bisa berubah, ya Allah. Dek nyo ulek, Pak, nyo ndak baraka sarupo awak doh. A baa caro Allah mangabulkan parmintaan ulek tu? Kalualah aia ludah dari muluiknyo ko, Pak. Anyo kan batanduak tadi, anyo punta aia ludah tu jo tanduaknyo. Kiro bantuak banang. Dek rajinnyo mamunta tiok ari, babantuak kapompongnyo. Otomatis di ateh tasaok, di bawah ado pintu ketek. Iya kan? Ah, masuaklah ulek ka dalam kapompongnyo tu sandiri. Iya kan? Dengan kadarullah, nan tampek masuak tadi tatutuik lo. Bara lamonyo ulek di dalam 40 hari? Samo jo puaso Nabi Musa. Kutikonyo di dalam tu ndak ado makan, ndak ado minum, ndak ado pulang ka rumah bini lamo, ndak ado pulang ka rumah bini baru. Nyo tahan nafsunyo. 40 hari bakuruang sadalam kapompong tu. Lah kaluanyo, kapompong tu baguno ndak? Baguno, Pak. Itulah dibuek urang kain wol. Dicampua jo bulu biri-biri. Iya kan? A nan ulek nan lah kalua dari kapompong tadi, ulek jo nyo? Indak, lah barubah jadi ramo-ramo. Dipantun urang pasambahan di ateh di baso, tu jadi pantun dek ramo-ramo tu rancak. Ramo-ramo sayoknyo balang, badariang bunyi cingkariak, maraok ka sawah tangah, banyaknyo 44, inggoknyo ka bungo juo. Kama inggoknyo lai? Ka bungo. Manga? Manikahan bungo tadi. Bungo ko kan ado nan jantan, tapi nyo bungo jantan ko di sawah parik, namonyo ciek lai ko. Dakek Suayan? Nah, ndak itu doh. Ayo, Sungai Belantiak. Ajam, bungo jantan sinan, Sungai Belantiak. Bungo batino di Suayan. Lai bisa nyo batamu? Indak, nyo lah lamo bakanaan ati. Tapi ndak bisa batamu. Iya kan? Ciek tumbuah di Sungai Belantiak, ciek di Suayan. A tibo ramo-ramo ko. Ramo-ramo ko kakinyo di bawah pakai parakek. Kutiko nyo inggok di bungo jantan, lakeklah bibit bungo jantan ko di kakinyo. Nyo pai ka Suayan, inggoknyo di bungo batino. Pada saat itu, menikahlah bibit bunga jantan dengan bibit bunga betina. Ah, kecek bungo ko, "Terima kasih ramo-ramo, engkau telah menyampaikan cinta kami yang tertunda." Barubah ndak parangainyo dari sari? Sari kanai bisonyo urang. Lah jadi ramo-ramo, mahubuangan silaturahim karajo. Bungo tadi setelah nikah, bakambang biak lo nyo ndak? Iyo, untuak makanan ramo-ramo. Nyo iruik madu-madu bungo tu. Iya kan? A ramo-ramo tu ndak ado sayoknyo nan tak rancak doh. Ado bacak-bacak rancak, ado ijau. Iya kan? Ah, kalau dapek awak baagamo, ko model itu, Pak. Jan jadi ulek panjang sajo. Barubah jadi ramo-ramo. Bagaimana caranya? Urang kini manyabuik meditasi. Dalam Islam ndak meditasi tu. Mengendalikan nafsu. Paling baik dengan berpuasa. Ya kan? Kini awak lah sajak mudo baagamo, tapi bantuak ula jo sampai mati, karajo manggaluang nyo. Ya kan? Mamakan ndak muah, mangunyah nyo lulua se. Ya kan? Ini. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu para jemaah yang terhormat, jadi ayat yang kita bacakan tadi, apa penutup ayat tu? Ayat tu saayat tu nyo, Pak. Saayat tapi panjang. "A'addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima." Bagi kita muslimin muslimat, mukminin mukminat, sampai untuk ibu-ibu yang terakhir dan bapak-bapak, "Wallazina furujahum," orang yang memelihara kemaluannya, laki-laki, perempuan, tidak perzina, tidak sodomi, tidak LGBT, atau memelihara aurat dan kemaluan namanya. "Walladzina furujahum wal hafizat," dipeliharonyo. Ya kan? Terakhir, "Wazzakirina katsiran wazzakirat." Orang yang banyak mengingat Allah sebanyak-banyaknya, orang itu diampunkan oleh Allah dan dimasukkan ke dalam surga sebagai upah yang besar. Nah, jadi mudah-mudahan semua kita bisa mengamalkan surat Al-Ahzab ayat 35 yang kita pakai untuk dasar pengajian kita malam ini. Sebab kalau kita meninggal, Bu, ado tigo nan mairiang awak, Pak, kato Nabi. "Yatba'ul mait fi qabrihi salasun." Kalau kamu meninggal, ada tiga yang mengiringi jenazahmu ke kubur. Pertama, ahluhu, keluargamu, anak, minantu, dunsanak, ipa, bisan, kalau nyo lai ado. Yang kedua, maluhu, hartamu. Ya. Yang ketiga, amaluhu. Setelah kita terkubur, ya kan, badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, urang barangkek pulang lai. Ya kan? Ah, urang lah pulang tu, ah, nan tingga, maluhu pulang, ahluhu pulang, wa yabqa ma'ahu wahid. Yang tinggal bersama kamu hanya satu. Apa? Amaluhu. Amal ko banyak pulo nan bakurang-kurang dek sabagian awak kini. Ambo sampaikan ka apak-apak, ibu-ibu nan lah saumua ambo, ya kan? Sudah sumbayang Isya, baco-baco Quran ka lalok, yo, Pak. Jan pai jo ka lapau badomino. Lai tadanga dek Apak tu? Urang badomino tu ndak ka mungkin mambaco, "Subhanallah, walhamdulillah." Ndak ka mungkin. Paliang-paliang kalau salah mandannyo malatakan batu, waang baa main ko, talang langkah den. Ndak ado nan ka zikir tu. Ah, naiak jam 1 malam, takalo ilang salat, tirulah ayam jantan, Pak. Ayam jantan bangko bisanyo bakukuak 2.30 pagi, manjagoan urang salat tahajud. Inyo sudah sumbayang Isya lalok, ado ayam badomino lapau. Sudah sumbayang Isya tu lah, lalok. Itu sintaknyo 2.30. Nyo jagoan awak untuak salat tahajud. Mudah-mudahan kito batamu baliak di wakatu nan lain. Lai buliah jo ambo kamari? Tingga siko? Bapak-bapak dan ibu-ibu, para jamaah yang terhormat, yang saya muliakan, kalau ado nan salah nan ambo sabuik sajak tadi, ambo mohon maaf ka jamaah, yo. Lai diagiah maaf ambo, Pak? Ibu-ibu, bapak-bapak, ndak ado nan salah. Semoga Allah memasukkan kita semua ke sorga. Indak batamu na awak di dunia ko, di sarugo kito mohon ka Allah. Ya Allah, pertemukan kami di dalam sorga-Mu, ya Allah, beserta Nabi dan Rasul. Billahi taufik wal hidayah. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.